Na mi ku maw? Ku lo maw? A si ahcun nazi hi a zang a man cung ka zoh ah hin a fiang kho lo le. Nazi pakua le ti cu si natin saupi caan ka hmang lai lo. Amah belte cu tuchun i ka chim dingmi hi for the foundation for tomorrow thaizing ca i foundation si caah khan ṭha tein nan kan ngaihpiak lai. Educated timi cu kan uar tuk hna. Hika zawn ah hin ca cawng ciami lawngte nan si caah khan repeat timi khi ka tuah tuk lai lo. Zeicahtiah cun ka chim ah khan nan fiang colh lai. Keimah hi Bible siang ka kaimi a dihlak in kum 18 si. Mi cheukhat cu kum 18 tluk lomi zong tampi an um cu hi. Kum 18 chung bak ka cawnmi hi. Nan dihlak in tutan ah kan chim dih hna la. Mah khan nan i lak khawh si ahcun ṭha tuk. Cun nanmah lei zong in cawn ding tampi ka ngeih ve. A ruang cu mino deuh nan si. Nan tinṭan khi kanmah nih kan rak kai lomi tampi um ve tikah khin we need to learn from you as well. Mah kha ca khan kan pahnih in kan cawng ṭi hna lai ti kha chim ka van duhmi si. Tuzan lei kha ruah inn ah khan ka van ṭhu i ai na tar ngai ah bang ka ti cu kan nu sung sung nu nih kan nu sung sung nu hi na tar a ka ti hnga ka ti. Australia ka kal le Perth ah chairman ṭuanmi pa pakhat um cu Brisbane ah mino te si le amah cu Melbourne rami si chairman ṭuan le ka pawng ten cu sia thawng phun nang rak ka ruat le na ka be hmul zong rang pah cang le bia tha te ngan hal ta la ka ti. Zeihmanh ka hal ti la ka huam lo ku ti. Tarpa mirang tarpa kha thlalang ai bi le ka hen an nu he khan zan ri ai ti ding an si la thlalang kha ai bi a hmuk ka mul kha ai ziat la a thin hang tuk ai zau lo an nu sin zong kal hey, where is the atlas? A ka sa tama pa kha khoi da um cang tu he a ka zoh mi tarpa ni pe ka zoh ko hi ti. His arm is like a pencil ti. A ban cu pencil ti a pe si ka su. And his stomach is like three people stomach. Why is the athlete? Khoi da a ka sa tama pa cu ti. Something wrong with me, so can you give me the, some positive feedback ati. A ṭhami tal zeital na ka chim kho hnga maw kan nu ti le an nu nih don't worry, you are okay ti. Don't worry because your eyesight is so good ti. Na mit ṭha tuk rih ti, nangmah tin nai hmuh khawh dih ti, fiang ten nai thei dih ti. Le tuzan lai caan ah khan zeidah ka chim duh ti ahcun nuam tak in caan kan hmang ṭi hna la. Zei ruang ti cun tlawmpal te sal ṭuan ding lawng te nan si le. Sal ṭuan ding lawng te nan si ca hin tutan cu nuam tein kan um hna la. Na cun nanmah pawl he kan i uar tuk hna. A dawt zong kan in dawt tuk hna, a ṭanh zong kan in ṭanh tuk hna. Cun chuncaw zong he nan ka dangh lai ti zong zumhnak ka ngei. Le tutan i kan rat hnawhchannak bik zong hi i hawikomhnak hi pakhatnak zong si fawn, cu pinah knowledge te zong kan i chim hna lai timi si caah khan kei hi tutan cu counseling kong ka chim lai tiah kai tim. Hi kan sia thongra kan GS para le amah nih kan rah dang khan in chim te hna lai i kei cu keimah ka kan dah te bakin kum kum kua chung ka cawn ve mi te kha nanmah sinah khan sharing kan tuah hna lai i pastor a tuan ding si usih, tuan lo ding siseh, pumpak kan nunnak ca hrim ah hin innchungkhar ca siseh, family Christian community caah a ṭhami si lai tiah ruahnak ka ngei. I tuzan i ka chim dingmi hi CBC USA mino nih an rak tuahmi ah tlawmpal te khi the glance khi ka rak chim bal cang. Natin rit a dih a dihlak tein tutan ah hin chim khawh kai zuam lai i tuzan ah ka thok lai, thaizing ka peh te lai timi te kha van chim ta ka duh. Okay. Nan hmu maw? Ka dual le rawl ṭam mi nan lo viar. What happened? Where do you live? Ti next to my neighbor's house. Mah hrawng hrang cu nan si cang ko tu he. Pakhat pa lawi le inn ah a pa nih you should not come back later than 12 a ti cu. Nazi 12 hnu hrim na lawi kho lo ti. A hong lawi ah khan innka kha van on le a pa nih, is that your son? A ti. Yes, I am ti. What time is it? A van ti bak khan an innpi an van tarmi nazi te kha dang dang tiah voi hnih ring cu. What time is it? Two. He should come back at what? Zeitik ah dah lawi hau? Thual a lawi hau cang caw. A pa nih van hal bak ah khan voi hnih bak kha dang dang a ti la ti awk thei ti la la mah nih nolh ve dang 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 tiah voi hra nolh la voi zat. Voi hra nolh le nazi 12 ai cang. Kha van rel tau hi please kan dihlak rel hna seh. Mirang caan rel hau lai caan rel lo. Biatak kha thang deuh in chim u. Biatak kha Na aw lai tuk. Na aw lai. Ka farnu tluk aw ṭha mi je na aw lai kho. Kan dihlak biatak cu nan thei lai i biatak nih cun an luatter hna lai. There are two kind of biatak. Biatak phun hnih um. Pathian biatak cu luatnak si timi cu chim hau lo nan theih cia dih si caah Bible siang kai mi lawngte nan si le Pathian rianṭuan mi lawngte nan si dih. Nu le pa zong nan i tel. Sinain biatak phun khat cu nangmah kong nai theih lo ahcun luat khawh si ve lo. Mah le mah kong i theih lo cu cucaah cun India phungtluk nih cun know yourself. Know thyself. Nangmah hi thei lo nangmah nai theih hmasa hnu ah hin midang kong theih khawh nai nai na theih khawh lai i mi na bawmh khawh hna lai timi hi counseling i purpose cu know yourself and then you will be able to know other people life. If you don't know about yourself, it means that you don't know anything. Nan zum ma? Zum lo te. Zum lo mi cawnpiak cu har tuk lawi ko ning. Minung hi phung ka chimnak te pawl hi a ngai bal cangmi nan um ahcun nan theih lai. Thil theihnak pei dah kan ngeih? What? Zei pawl? Ha? A vuapa um hlah u, rawl nan ei ah khan nan tha nan tha tho tuk ko kha. Zei dah thil kan theih? Samel, hnarin cun, leiin cun teh, mi tein cun teh, hnakhaw in cun teh, Vun. Vun si ko lo maw? Mah panga in thil kan theimi paoh khoi dah kal? Kan thluak ah kal le kan thluak ah hin rianṭuannak he a thong thong ummi lakah panga ti hi herh bakmi theih a haumi cu zeidah si ti a cohlangtu, a si tak maw si lo ti hlattu, sensory contact te pawl mah dih khawh cun zeidah um rih? Ṭih awk si maw si lo timi cu dih khawh cun zeidah um rih? Zamtak ah maw ṭhat maw? Do ah dah ṭhat timi um rih? Mah vialte an Laimi tam deuh cu pathum hi rian an ṭuan lo le. Pathum rian an ṭuan lo le a theitu le thinlung i kuatu lawng kha kal cang. Thinlung i a kuat rawh hnu ahcun thinlung nih ai zum ahcun decision maker a si cang caah feeling nih zulh cang. Cucaah innka kung ai teng i muithla si ti i thinlung i a kuat i ai zum ahcun na ning ṭi lo maw ṭi lo? Puanlu nai khuh lo maw? Muithla si le si lo biapi maw? Zeidah biapi? Nai zum le zum lo biapi si lo maw? Ohio ah khan cawnpiaknak kan ngei cu minung paruk bak kan si. Ni thum bak minung paruk le keimah lawng kan si. Mah cu kan i cawnpiak hna la. Nan vun hi zeidah santlaih nan thei maw ka ti. A cu vun cu ngeih cio ko cu zei santlaihnak cu kan theih la an ti. Vun lo hin um lo zeitin hlan um hnga ka ti. Vun lo zei a lian zeitin kan um hnga lian lian. A zeidah fawi lo cam la. Chim ko ah. Vun na ṭhatnak kong ka van chim ciammam le pakhat pa nih a ka ti security hei si hi. Kan vun hi security bak hei rak si hi ti. Mi hi kan vun te nih hin a ki ka lum theih si lo maw? A fak fak lo theih si lo maw? Tuzan cu vei live nan thlah maw? Bang ka zoh ta hna seh. Anak deuh mi ti kha zeitik hmanh chim ti hlan ko maw? Rengkun ah siang ka kai bal timi zaangfah tein nan kut van thlir ta u. Solomon pa na kai maw? Laika nai cit bal maw? Oh, na zia ka theih cu. Laika kan i cit ah khin kan hngak parek bak tin ka cumpi tuk la ka ngai thiam homa ka kut ka tlai hlah maw dih zong ah zawtnak ka ngei. Ka hna zong hi chet dih nang ka chawnh mi ka thei lo cu tu he nam mah nan si ruang ka ra. Makha lai nga se bak kan i cit la ti keimah kha choh miang kum cu aw rengkun ah khan lai nga kan i cit le ti bak kan hi thlan me thlan me kan ti vulei cung a hol tam cem mi pawl hi thong hnih zanga an chim ti lai ka tama khe thong riat hrawng an chim thlan me thlan me si tu nau so ang kan ti ma cu cu tluk khin Kawlram ah cun in the Rangoon you know you don't have a clean thlan Kan thlan hmanh khi tinawi lawng tein chuak cu. Mah ti bak cun kan i thlai le makhan. Ni hlau. Tangka liam kho lomi ni ngah lo maw tuzan. Mah cun kan i thlai le mah cun Solomon pa nih theih ko la. Kan keng thawng te khin kan vun nih khin a nem nawn te khi van theih le a nem nawn te kan keng nih van theih mi kha kan thluak ah kuat cang cu kan vun nih kan vun nih kan thluak kan thluak nih khan tuaktannak pathum kha ngei ti lo le cawng siamah nu te na hnu le dir rih ti cu tluk i thi deng i hngawng bak i ti ti ai tlaih mi cu kan thinlung nih ai zum ahcun a nuamh khawh ning kura motor hi thui chin lengmang seh ti kan duh i ni ter hlau nan sining te si ko Khrihfabu hi zei ruang dah kan buai tuk kan ti la zia kan buai la lo le misual lawng te nak pi si cu kham hau mi lawng te Makhedon nan ṭuannak ding si cu atu kan sinah hin pastor pakhat um le microphone pawng te khua khan pastor ṭuan kum hnih a ṭuan le kum hnih nak khan ka ṭuan ti lo ti chuah tak hna zian na chuah tak hna ka ti le tukhal tu an ka au le ka va kal le meheh lawng ten rak chim le a zei ti khal awk ma ka thiam hna lo kei le meheh ka si chel tu ka si chel si ve hoi le khati ka ti thachiatnak a ruat hlau Pathian rian ṭuan cu sunglawi tuk mi si sinain ka chim duh mi si dah si ti cun minung nih hin Kei kan chim duhmi hna cu mi pakhat bawmh na duh si cun mi pakhat sining na theih hau. Theih hmasa lo pi khin thaizing ah tampi kan chim te lai. Nangmah ruahnak in mi khi cawnpiak ngah ti lo. Mi kha an sining theih hau. A ruang cu ayung nga pa kan timi five sense kan ngeihmi nih hin a kan thlen lengmang minung kha. Zoh hmanh lo cucu na hnu le cawng siam ah nu dir timi cu tluk malai ka thi kan timi cu ka hmat ṭan phan sual la ti kan phang le he i thui thluahmah si ti kan duh le ti bak ke kan i nok le a donghnak ah cun mi cu van ṭian van ṭian le ka van i her kho le ka van zoh ciammam cu inn sing lam ah ci bak ka van phan le ka van zoh cu ka lam ah kui a her khai le a ha sen ning a hnar hmul hi can bak A ban por hi tiapi nih khan rak ka suk mi si. Nan fiang ma ka chim duh mi? Kan mit nih a kan hlen khawh, kan hna nih a kan hlen khawh, kan vun nih a kan hlen khawh. Cu bantuk minung cu kan si tikah nang le kei cu kha bantuk minung bawmtu ding kan si tikah pastoral care timi hi kei chim ka duh mi si. Mi pakhat bawmh na duh hna tikah nangmah nai theih lo cu mi kong theih ngah lo. Know yourself first and then you know other people. Then you can help them. Ka van in dang ta rih hna la maw? Nan duh ma? Duh ma? Siavan phang nga cem kawl hna. Nai hrawng harsa deuh he. Laitlang lei mitben cu a bantuk kan i cawk kho lo cu Laitlang lei cun hi ka te mitben um cu hi ka cawk ah bawngbi kha zun khat lawng kan ngeih tikah khan Naite kha vai kan kan unau pa pakhat kha Hakha bia an hal cu. Bawngbi zu zu na ngeih atu in hal hna ning nan chim kho la lo. Ani cu at khup at lek mi he khan ma. Oh khup lek mi he khan at tok at lek mi he khan ma. Oh mah zong cu si ko cu. A zal pur i a lanmi he khan ma. Hi nan siapa nih thei tukmi si cu. Oh, mah zong kha kan rel chih te. Zeizat dah na ngeih kan ti. Zun khat. Palik mihrut pa nih a ka tlaih. Bawl pakhat ka fir i ziah na fir a ka ti ka tat ka voi khat a ka tuk. Na fir ti lai ma a ka ti fir ka ti a ka tuk ṭhan. Ti hlah ti ka chim manh lo. Mah bantuk minung kha kan lak an um cu. Kanmah cio zong hi cu e khai ti khin bai i ruat len hlah u. Bi ka nawn ka hin mirang nih mirang ca thiam ti rak ka ruat hna se ka zak tang kai ceh peng le cauk hi kai tenh peng mirang cauk hi ka rel bal lo. Ka lennak paoh ka philh peng. Si na lo ning i nunter har ding cu mah khan video kan zoh le chan thawng nih let seh ti si cang. Hi to ve ko hi. Ani cu ka zei thiam lo pungsan te khai umter le a luat. Linda te Dr. Mang Hup te na kan van thu video cu kan van zoh. Chan thawng nih let seh mira holh thiam cem si ti si. Li bak cu. Atu zong ka sampar dih nak mah ruang si. PhD ka cawnnak in ka thiam lo mi kai thiamter mi ruang ka cei deuh. Mah le sining te va nun ko ah khin a ṭha ko mi khi han kan sawng chiammam cu. Minung ca ayum nga pa ngei mi si mah din hlen chuk cho mi lo te kan si ca hin ai palh ko. Khei ngakchia bik ka si timi kutthlir tuah kan innchungkhar ah. Unau rual lakah ngakchia bik. Elena ani pathum mi hnauh nan tam. Upa bik mi uah nan tam. Falai mining hngal nan tam. U le nau zin kho kho kan ruahnak ai khat maw? Khat maw? Kan zia ai khat maw? Cu ahcun Laimi mihrut pawl cu voksa maw thaw deuh cawsa ti a thah ngam men um cu. Ai vua mi hna um cu. Nangmah ca voksa thaw deuh kei ka ca arsa thaw deuh ti tal kan fiang kho lo maw? Ha? Solomon pa nan Khrihfabu ah member ah hin khua zeizat ah nan i tong? Oh. Ka lo cu dang cun theih ding lo cu. Khualei nga hrawng vok thlah nga mi khua vok thlah nga lo mi khua kan khuaruah ni ngai khat maw? Khat ti lo cu. Mah cu dawh hmun khat ah khua kan hong sat ṭi tikah khan Khrihfabu rianṭuan tikah hin minung damternak rianṭuan timi hi a rak har tuknak le a rak biapit tuknak te kha langhter duhmi kha si. Behavior kan i khat maw? Kan zia kan i khat maw? A cheukhat cu thil dang nih suai na cheukhat cu thil dang nih kan suai. Kan i lo cio lo te ko. Si maw? Mitbenh te cu pakhat te cu ngei le minung kan hruh ning kan chim ta hna la. Cangai khor cu life ah cun ka chim bal le nan theih men la. Tatawk te cu mitbenh cu ngeih tikah cun ni ni a ceuh te kan sen i a ti rak um cun ni kha. Do you hear me? Nan thei ma ka chim mi? Do you feel me? Nan nih cu educated lo te sila freedom tein bia ka chim. Na tein ka chimmi nan theih thiam lo cun chet cik cak ngan bek hna lai. Hi tia te hi a pum te pahnih ngei cu. Cangai khor tikah cun kut in khor sile. Hmai kan kal kho la lo ti ning kan cun. A khor le a cetmi kha khoi lamang cetmi khoi le lung cu khoi kho lo cu kut cun. Ma tikah cun van ti van ti le a tatawk lin hi hiah te ummi te cu a kut ti kik hi hiah te cun van tongh le a vun nih khan cu a vun nih khan a thluak a kuat cang cu ngakchia nin in deh. Amah te ai tok ko mi cu. Nan nu ka ti lo. Ho fa dah nan si? Din lo sang tla tu ka si. Mah ka khua tla tu ka si. Zei ruang dah ka ta ṭok te hna nan ka tok ngam? Kan thah hna lai khenglot ka si. A thinhang tuk la hro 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 na la thinhan bu cung khor ṭhan le a cakeh le ta ṭok kha van i tok ṭhan le pahnih dara nan si. Kan chim duhmi hna cu zeidah si? Minung hi kanmah le kanmah hmanh hi zeidah kan si ti kan i hngalh lo tikah cun mi bawmchantu kan sinak ding hi a hlat tuk. Alright. Cucaah cun tutan ah hin keimah nan sin i rat ka duh vemi cu hmailei ah nang le kei cu follow me. I am soul doctor. Kan dihlak in soul doctor kan si dih. Medical doctor an um ve si lo maw? An cabuai kan i ah khin cun keimah chan thawk ka si ti zong ka zeihmanh kan rel ti lo. An duh le kan sawh, an duh le kan chunh, duh le thing kan lak. Sibawi cabuai cung ni hnu cun zeihmanh nawl ngeihnak na ngei ti lo si lo maw? Is that true? Si ko lo maw? Cu ve bantukin lungretheihnak ngeimi cu kan hmai kan phak ahcun kanmah kha doctor kan si ve. See yourself as a doctor. Soul doctor. Makha thaizing zong kan cung la. Cucaah soul doctor na si khawh nakhnga ding ah khan soul doctor si loin when you some people ask for a bread and then if you give a stone that is most dangerous in our life. Mi pakhat nih changreu in hal le zei na pek lung na pek si ahcun na soul doctor sinak kha a tlau. Cucaah hika zawn ah tuzan caan ah tlawmpal te zoh ṭi hna si ti ka duhmi cu nan van rel kho maw? Minung a simi paohpaoh nih negative behavior a ngei lomi pakhat kan um lo. Nan zum maw? Nan zum maw? Or do you think you are perfect? Do you think you are perfect? Yes or no? Everybody have a flaw. Okay, negative behavior timi kan ngei cio te ko. Kei hna hi a ṭha ngai mi kan ruah le siatin zapeng nih nan pastor pa hi zeizong cu a tling viar ko na ten zoh hmanh nan kut tleih paoh nan hmai in zoh hna la lo ti le nai kha ka thah ding hoi cang. Kan tling cio lo te. Korea zatlan na ka suai cicet ahcun kei cu zan khuadei bak hi ti lo a dih hlan lo bak hi ka pe. Ka chim duhnak si kha bantuk kha minung a simi paoh nih zia kong ah maw lungput kong ah maw tlamtlin lonak kan ngei cio ti nan cohlang maw? Na sap dingmi hna na Khrihfabu chung i member chung kha an ṭhan ning ai diang cio falai fanghiang fa upa an lungput ai khat lo. Vok thla ngah mi khua an lungput ai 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 dang. Vok thla ngah lo mi khua ai dang cu. Sopum civi kan kal lio hna cu zungput kha pali in tuah le kan i tlum ti lo le keimah zong kha ka kal ve le phungchim voi khat an ka thiah le mah cu zungput kal poah ah khan kan i tlum ti lo le fung he bak kal hau cu huai huai ah Hachoihnak ah vok ṭhawlnak ah anni vok kha rawl an kawl ve caw kha hei ti tuk pah lo ah khan cun zungput kal thiam si lo. Ka chim duhmi cu mah kha khua kong ka chim duhmi si loin kan ṭhannak ai dan tikah kan lungput le kan zia ai dang cio. Elawk ṭha lo. Fa upa le falai le fangiang hmanh kan lungput ai dang. Ngakṭah fa kan lungput ai dang cu. Pi le pu nih umpi chap i nu le pa ngei chapmi pawl vialte hna cu an lor tuk nak han khuaruahhar cu cu. Kei hna ka pu nih a ka dawt tuk le zingka te na ra le ka hmai ah ka phiat sa phiat ah ka thu le ka ṭap peng zing chiar. Bible siang ka kai la ka pu ka keden ka cawk piak te nangmah te hna zei dah keden te hna cu na ka hau. Bible siang kai nak ding ca keden hau lo a ka ti zia ka ti le kan ni pawl siang kan kai lio ah cun phanat lo in bawng mi to he pe kan kal cu a ka ti. Ka pu Hakha Bible siang khin ma tu ah hin bawng mi chung no he ka va kai la. Kan ṭhan ning le kan sining le a caan kha ai dang cio. Mental disorder thluak khua kan ruah khawhnak a cheukhat cu thinlung lei ṭhawng ngaimi nan um le cheukhat cu thluak lei ṭhawng ngaimi kan um. Thluak lei ṭhawng ngaimi nih khan thinlung lei hna tha a chambau ve kho men. Mah bantuk kha minung kha kan i dang dih. Cu khawh cun mah zawn lawng i ruahnak le uahnak timi hi a tlau kho lo vawlei cung kan nun chung. Pastor ka se ka piang thar nan ti ko lai sina te khin realistically a hmaan ning te cun a hakkau lo mi ho kan um lo. Sinain cu hakkauhnak kha Pathian dawtnak in tei khawh kan i zuammi kha minung sinah khan chimh hau. Ceu Thang pa te mi hehpi cu tluk a paw zong tuar lomi zeitin he faphir hrin hnga ti rawl ei khawh lo. Nanmah lei lawng hi mifim nan si rua dang cu ni awk zong thei lo i lei pawl cu. A hmai zarh ah a fa pakhat cu tlumpi nih seh an ti le ma cun ar i thah i rawl. Hi te lei pawl cu pakhat man thei lo. Kawl pa le bang cu ting bak he ting zaruk bak a poh le he ai nuam tuk nak ah a ong bali le hmat vialte thleh dih. Minung kan zia ai dang nih ma cun Pathian kan thei cio cio ko, Pathian kan zum cio cio ko kan ti natein na member chung le na pawngkam minung ah khin taksa zawtnak a ngeimi pawl cu an lungre thei deuh. Nan zum ma? Nan zum ma? Taksa zawtnak damlonak a ngeimi kan si cang hnu ahcun kan lungre thei deuh cu. Nanmah hi nan nan no rih le nan zaw rih lo le nan thei rih lai lo sinain zawtnak ngeih. Thantlang ah khan cancer ngeimi nu kha thi ding si cang le kha bukip fonh in Christmas ka tuah la ti si le bukip cu kan i fonh hna le siano mang nih phungchim ciammam le za alai zan ah siano mang cu nan thei ma ngakṭah cawmmi kha a thiam tuk cu phungchim cu a tluk tluk ding khi si lo khi ni chuak bak khi si thiam ning khi a zan cu chim ciammam le Pathian caah cun cancer le cungpit ai khat ti. Zeitin nan ruah cu? Ai khat maw? Khan a zawmi nu cu a thanom tuk le ti bak ca ai suah ciammam la kan theh le cu tluk Christmas Hallelujah ti la kan theh dih cang. Thaizan ka baptit phung chim ding si cang. Kan chap pastor kha Reverend Sang Cung Uk si. Ngun Lian pa, nangmah hi aw lih na chim zong han tleng lak e chim kho mi na si le. Nangmah nih thaizan cu chim lo ṭha ko la dang nih cun kan ti kho ti la lo. Sia sia pa nih chimmi kha ṭha tuk cang le kan ti kho ti la lo ti. Keimah na maw na ka fial tak ko ne la ka ti le aw kan fial ko nangmah nih chim ko ti le e ka ti le keimah nih ka chim ve mi cu Pathian a thei tak mi nih cun Thih ding kan si kan i fian ah hin cun Bawipa na sinah um ka duh ko kai lawm tuk tiah a ti khomi kan si an pian thar tling ti ka chim ve hoi cang. Ma ti cu kan theh ve ṭhan. Ka chim duhmi cu minung hi khattalei kan tluk chel khattalei kan tluk chel lengmang kha si tikah pumpak zawtnak a ngeimi te hna pawl nan pawngkam an um ahcun normal in midang bantukin Bible caan va tuk khen ngah ti lo le zeidah a khan sa chia si ti kha theihpi hau cang. Zeidah a intuarnak si ti kha theihpi hau. Financial lei na har maw? Thung thinlung lei na har maw? A chungkhat nih ten zohkhenh kho maw? Cheukhat family cu an fel tuk le zawtfak an ton tikah zohkhenh an fel tuk. Sinain a cheukhat family cu sizung umpitu hmanh ngei lomi tampi kan um cang. Nai zong Australia part ah ka chimmi Beres Ben zong ah ka chim pengmi cu Joseph na nuar ma? Bible student Joseph na nuar ma? Zeidah na nuar? Ha? Zum awk tlak cun teh? Cun teh? Ha? Thianghlim cun teh? Sualnak tliktak Potiphar nupi nih Joseph kha a van dawh lio ah khan zeitin hlah Joseph nih leh ka ti hna la kan mino pawl cu ka hal hna caah Lian Bawi nih kei ka mit ku rih lo. Ka mit ku rih lo a ti ti. Okay, Joseph cu a personality ah zohchun awk tlakmi, dinfelnak a ṭanhmi, thianhlimnak a ṭanhmi, sualnak a do khomi pa a si. Natein, for Bible student, look at the bigger picture. Joseph nih a u le cu khoika dah kalpi hna? Where? Khoi ah? Mah nan thei lo maw? Khoi dah kalpi hna? Khoi ah? Egypt ram ah kalpi hna te. Chikkhat an pawṭamnak a kham hna selaw. And then what happened after that? How many years? Ha? Ha? Kum 400 sal an tang selo maw? So the bigger picture is that kanmah pawl hi mi thinlung ah damnak kan chuahpi khawh ṭung lo si ahcun America te hna, Australia te hna, Canada te hna, Europe te hna kan phakmi hi zoh te u. Joseph nih chikkhat pawkhimnak a pek hna nain kum 400 sal a tanter hna bantuk in Laimi kan si kho timi hi kan hmaika um cang. Cucaah cun we need to be life saving station. Minung nunnak a khamhtu kan si khawh nakhnga ding caah an personal kha kan zia ai dang dihmi kan theih i a zaw a fakmi, life meaning ah confuse mi, siang ka kai lam a kai lo, rian dah ka tuan lam a tuan lo, pastor ka tuan lam a tuan lo, si lo si le Lai chat nai pastor tuan i ka huam huam lo ti confuse a ngeimi tam tuk an um tu ah hin. Company ah ka tuan la maw, accountant maw ka lak la maw, engineer maw ka lak la maw, lawyer maw ti a confuse mi tam tuk kan umnak hmun ah kan a can lio caan ah hin nang le kei hi life saving station kan sinak hnga ding caah cun pastoral care timi te hi a hlei deuh tein kan cawn hau timi te kha langhter ka duhmi si. Hal ding um ma mah tiang? Um ma? Abraham fapa raithawinak ding i an pekmi kha min ho dah si? Ho? Nami a chunh lai ah khan vanmi nih zei an ti? Zeihmanh nan chim duh huaha lo himi hi. Mah lio bak ah khan Pathian nih vancungmi thlahmi kha holh aami siseh law. So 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 so. A cei lai ding hi cu khuaruahhar bak. Hakha kan unau pa zong ca upa he tlakrawh tlakrawh in zungput an sa caw zungput kan sa le tlakrawh kha anih nih cung in van chat lengmang le an tlak lai khah a ti ahcun sekhan an lawipi cang. Kha atu cu na miku lo nak hnga ding ka van in chim pa hna bia si le minung kan lungthin hi van ka zul ta. Suffering vialte i a hrampi a si. What is suffering? Ṭahna an timi khi Kawl nih craving Mirang nih cun ti rua ka ti. Lungthin duhnak a tling fawn ṭung lomi duhnak ngeih peng ṭungmi nih minung hi lungretheihnak kan pek ti hi Khrihfabu cawnpiaknak lawng si lo Bawrah cawnpiaknak a um. Cun a pahnihnak bang ka zul rih. Kan lungthin in thinhannak, hnachuahnak le vawlei thilri tlaihchannak vialte a chuak. Hmaan maw? Nan zum maw? QCBC Babawi ka palh sual ma? Babawi. Pa vialte hi kan duhmi khat si lo zeitin kan um hnga bawi? Ya. Kan duhmi pakhat lawng sala le. That zong kan i that lai. Okay. Kan lungthin duhmi ai khah lomi zong khuaruahnak ah a ṭhatnak um ve nak um i kan lungthin kan i tei khawh lawngah daihnak kan hmuh khawh. Nan cohlang maw? Nan cohlang kho maw? Lungthin kan i tei lawngah minung nunnak kan daihnak um kho. Tangka ngeih lawngah ti si ti lo. Mah khakha amah an ruah ning si i lungput ṭhalo ngeih cu vang ka zul ta please. Hrem lo rang i cit bantuk a si. Rang nih cit bal maw? Ho. Elena nu kha zei rang nai cit bal maw? Hrem cia mi maw hrem lo mi? Hrem lo mi nai cit ngam la maw? Ziah Vulei cungah hin American kan phan la le kan i lawm la ti hi si lo. Zeitik ah dah nai lawmh bik lai ti cu minung pakhat na bawmh khawh tikah nai lawm bik la. Cucaah hika zawn ah lungput ṭhalo kan ngeih ahcun mi bawmh cu chim hlah. Bawmh lo hmanh fawi lo. A ruang cu kanmah kha lungre thei cian kan um cang cu. Kha atu cu educated lawng te nan si le ṭha tein kan chimh hna la. Siavan, na hawipa nih hin nungak pakhat uar tuk. Nangmah e atu nan nu na rak uar tuk bantuk khan. Kum thum chung hel an thing ai he kar hnih ceh piak hna. An cawn i suk zong a va ṭang peng. Suai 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 a va ti. Ma cun a ṭapa i vuak zong a va chanh. Kum thum tling le a va sah. I love you so much. I pay for 3 years. I have done everything I can. Zeizong vialte ka tuah dingmi vialte ka tuah dih. Na pa zong zuhui zong ka dangh peng. Mah ca cun I prove myself. Keimah tein tette kai piah dih cang ca kan dawt tiah ka ti rak ka ti law kan i chi colh la ti. Nu nih ka ṭa nang hi cu hawikom ah na ṭha deuh. Rian fial awk ah na ṭha tuk le hawikom cu peng ko si. Nu le va ding ah hin cun a si kho deuh lo a ti. Cu pa cu ngaihchia tuk la hung ra le nangmah khan trust bik mi na si. A hawikom vialte lam bochan bik mi si ka kawi matin ka tong cang kum thum chung bak kai zuam cang le mah ti cun a ka ti le ka bo a dih cang thi dah ti lo ka ca zeihmanh santlai ti lo zeitin han na leh la zeitin na leh la Ah ti cu thei la lu cu. Zeitin hen na leh la kan ti langhter ding si loin. Mah kha kha pastor kan rian cu si cang cu an lungre theihnak vialte khan hong chim cang la cu. Nangmah lawng na si lo, midang zong nih an tuar cio mi si ko, cei ko. Keimah zong ka rak tuar bal ve ko. Ka hawipa pakhat sin na leh la ka ti la mah bantuk pai ka hawipa pakhat zong um le hap tiah ai awh colh cu. Ka chim duhmi cu answer um lo. Thaizing zong tampi kan cawn ṭhan lai. Answer um lo. But zeidah an duh ti cun biachim an duh. Zeidah an duh ti cun bia ngaihpiak an duh. Kan nih cu kan ngai kho lo le cawnpiak ding lawng te kha kha bawi pawl meithal in kah i lung phen te ne phen ne zeitik hla kei ka kah ve ti la ti ruah. Mah kha kan si. Nan man theithiam maw ka chim duh mi? Nan ton dingmi hi soul doctor nan si caah mi nunnak a khamhtu ding nan si, kan si. Kan sinak ding caah a herhmi material pawl kha khoika in dah ai thawk timi kha atu hi kan cawng thluahmah cang cu mu. Are you following me? Nan ka zul ma? Cucaah lungput ṭhalo nangmah nih na ngeih ve ahcun zeitindah midang cu na zechiatnak lawngte cu pei na chimh ko hna lai na ingpuannak lawngte na chimh hna ahcun zeitindah dam khawh lai? Nangmah kha thinlung dam hmasa na hau timi kha pakhatnak. Human problem. Thinlung dam lonak he van ka zul u. Mirang holh thiammi lawngte nan si ko he. Man and Ah, tang cheu cawng mi nan lo ah. Nan mah te kha man rel pah meu. Man. Franklin D. Roosevelt cu depression an rak ah America nih an sifah tuk chan lio i president ṭuanmi si. Ral an tuk ruangah American rampi rawl ei awk hmanh ngei lo tiang an rak um lio caan ah a ṭuanmi si. Atu ka chimmi ah ka pehpiak khomi cu thaizing breakfast kan dangh hna la. Mah pa nih chimmi, the only fear that we must fear is fear itself. Nang cu na ka batmi tam tuk cang. Nangmah tu nih rak ka dang te ko. A hmaanmi si siasai lo chimmi kha Franklin D. Roosevelt nih a timi cu minung thinlung minung Nuam lo i a chiahtu hi sifaknak sifahnak rak si lo ti. Rawl ngeih lo hi rak si lo ti. Minung lung nuam lo i a kan chiatu cu lungretheihnak hi si ti. Thinphan ruang i lungrethei berbul i khuasak mui le chiat ngang. Dawh lo chinchap i lungretheih cu a ti ti awk kha ṭha lo cu. Ka hawipa nih ah ni khuachiat le ruah sur ai phuat hi cu poi tak si ti. Nan fiang maw cu? Lungthin hi Jeremiah ngan 17 pakua ah lungthin hi zeiti bang ka chimpi u lungthin hi Naite Australia ka kal ah bia an ka hal cemmi pakhat i ka lungthin i tam cemmi cu zei ruang dah ramdang kan kal kan ti ram ṭha kan kal kan ti atu le tu kan i thah lengmang ti si. Suicide kong khan ka hal. Interview tuahmi amah khan suicide ai tuahmi pawl hi vancung an kai la maw ti khan ka hal le zeitin nan nan leh la? Ha? Ha? Ka thei lo tiah amah a piat ta bak cu makha ṭha mi a leh awk bak him lo ka thei lo ti bak kha Pathian nawl si ko ti khi hau. So Vietnam pawl hi 1975 in an rak i pem ve i US cozah nih kum sarih chung a tuk hna i a tei kho hna lo. Cu ruangah Vietnam US cozah lei ṭangmi vialte kha umnak an ngei ti lo kan a tingting in van ratpi hna. Thong hlei nga bak hi kum hra chung an i that ve. Kanmah Laimi zong kan i that lengmang. Cucaah Laitlang in kan rak ṭimi HIV, AIDS te hna hi American ram ah sikan ngeimi cu ṭha tein an thlop hna le nupi an ṭhi kho, va an ngei kho dih cang. Fa zong ngei kho dih. Cu ahcun a kutke ṭha komi, a pumrua ṭha komi, a thazaang tling komi minung tam tuk anmah le anmah nih a that. Hmaan maw? Hmaan maw? Kan hnulei le bang cu kan mino pa nih Japan i death suicide forest kha rak zoh te ta siapa na zoh bal ma ka ti. Nan zoh bal ma? Nan zoh bal ma? Kha an i awk thluahmah ko kho suicide forest bak um le hotline an ser le Japan nih ai that mi hi nikhat ah hin ai that ding mi an luatter mi hna a thong thong nih telephone in an chawnh hna. A ruang cu midang an chawnh hna cun an kan phuan lai i kan thang an kan chit lai ti an phan ruangah mi sinah an konglam an chim ngam ti lo le telephone in an theih bal lomi kan chawnh hna. Cucaah kan nih nang le kei cu mi nung khamtu, mi thlarau khamtu ding kan si kan tinak ah hin Pathian biatak kha cu zungzal nunnak kan timi kha cu ka chim ti lai lo ka ti kha. Nifatin te kan nunnak a nang le kei soul doctor kan sinak zawn ah hin cheukhat pastor pawl cu tette khannak hna mi kong kan theihmi kan chim cu phungchim awk kan theih ti lo ruangah maw si? An kan chim ngam la maw tiah? A yin an kan phut ngam la maw? My vision and my dream in the future for Chin community Laimi miphun khua kan saknak ding hmailei ah si te seh ti ka duh bik mi cu safe zone timi ka him timi lungput te hi kan minung hawi sin ngei hna usih. Thaizing zong kan i tong la le na thau deuh na der deuh rak kan ti hlah ka thau zong ah Gym zong na ka kalpi hlei lo cu. Ka der zong ah vitamin zong na ka cawk piak hlei lo cu. Ka rawl ah cabuai rawl zong na chia hlei lo cu. Sinain kan i thlak tuk mi kong ah. That is a virus. I ton lai kan ṭih. Ohio ah mino pakhat nih a ka timi cu siapa na chim lengmang le ka fiang. Atu hin pumh ka huam ti lonak he a ruang he kan Khrihfa pa ruang ah si ti. Zia nan Khrihfa pa ruang ah nangmah pumh huam lo cu dai ai sain ka ti le kan kal le bulletin an kan phawt pah khin ne khoi nan nu te an ka ti lengmang ti cu. Lupiu ci si cu ani kha. Khoi nan nu te an ka ti lengmang. Ka vuak bak he ka duh na tein biak kan si ca ka vuang ngam lo te. Biakinn ka ṭihzah ca ka vua duh lo te. Chim duhmi cu ṭuanvo kan i lakmi nakin kan i hnahnawhmi tam deuh. Civilized timi cu nan theih ko cu minung in saram in minung ah kan van i ṭhial cang hnu ahcun minung a simi nih cun hi tiang tal hi cu na le hmu kan ngeih hau timi kha zapi nih an theih dingmi pinah nang le kei cu soul doctor kan si ka ti cang kha aw. Cucaah hika zawn ah minung tam tuk a thimi hi 2000 2010 ah hin. Thong 38 an thi i ta ṭhin ah khan thong 40 reng lo an thi. Tu chun kha ka zoh ngam ti lo, a tam tuk sul la ka ti le. Cucaah nang le kei hi ti le rawl kan ngei ko cang, inn le lo kan ngei ko hna, khua kan sa kho ko, motor zong kan ngei ko nain ai nuammi kan um kan i nuam lo hman. Pastor ṭuan zong hom huam ti lo tu hi. Nanmah pawl hi a hrut pahmi lawng te nan si cah hin nan van i tim thluahmah le si ko cu. Khati ka ti tikah phun nang ruat hlah u. Pathian rian cu sunglawi tukmi si. Bawipa nih upat ṭihzahnak le zungzal laksawng kan pek hna la timi kha si. Sinain a fawi lo. Zeicahtiah Saul doctor si kan hau. Saul doctor kan sinak hnga ding ah khan a herh tukmi cu depression nih a kan thah hnik. Okay. Tari na min ka philh cu. Ah, peng peng aw si. Voi tam tuk hi a rian ah ka bawm cangmi si la min ka van philh cu. Peng peng, have you ever talked to yourself? Nangmah mah bia nai ruah bal ma? Khi khi pa nih ti nan ti khi khi nu nih khi ti nan ti khi e ti bantuk hin nai ti bal ma? Ti bal lo te. Tha ngai e. Na dai dum. Backcast nih na timi cu internal monologue timi kan ngei ti minung nih hin. Internal monologue timi cu kan thluak chung te hin a holh pengmi te um le ti. Sleep ah khin first sleep, second sleep, third sleep ti um le third sleep tiang khi holh rih ti. Third sleep tiang khin cun a thei kho ti lo ti le khi khi ni khin an ti khi ti sila ka hawi pa le bang cu MIT Bible siang kan kai lio Rangoon ah khan koi thawng ka ti le hawi ka ren nu nih a ka uar ah ka ti cu nangmah i zoh tu ho fa nih uar la uar lo hmanh na foi lo hi uar cu chim hlah ka ti a ka ngiat peng cu na thei lo cu ti khoi zoh tu si ka ti le kam va kal tak cu a ngiat peng tak hi hi tluk mi dawh lo hi cia a ngiat tak ku tung ka ti le a zoh peng ti ti hin zoh peng ti ti hin ka duah kha a thluak nih khan an zoh peng khi nangmah an uar khi ti kha ka te internal mi nu lok counselor pawl nih cun self talk an ti mah nih khan bia ruah peng a chim peng le zeitik hmanh ah atu zong ah nanmah zong hi an ruah pah ko hna la lawi cang ah hei ti hrawng na motor kha na phaknak kha rem ma hei ti hrawng kha chim peng la mah kha internal monologue kha holh peng mi nih khan amah cu khi khi nu te nih an uar khi an ngiat peng khi ti le ai zumh cang hnu ahcun a si le si lo biapi ma It doesn't matter. If you believe it, that is your feeling. Na zumh ahcun na feeling si cang cu. Mah nu cu ka va zoh pi le ya an uar tak ko ṭung hi an ngiat peng ko ṭung hi ti ka va zoh cu ani mit kei mi rak si cu. E van lawng khi ti van kan zoh khi cu tuang ong tuang ong i zoh lo cu hmu kho lo mi khi si. Sinain a cohlangtu pa nih khan an uar tiah a thluak nih a chimmi internal monologue timi a chung i biaruahtu nih khan cutin san si kha a timi kha ai zumh si ahcun backcast theory cu thinlung nih cun feeling kha chuahpi cang. Mah cu pei fungkah khua hna zong fungkah nan um sual ka ngaithiam maw khuadang kan van ṭhial la mu a khua kha cu ṭhial lengmang khawh si ko le kengkul tak mi um cu a kengkul tuk mi khan piah tana lo a zeihmanh khi lungre theih awk an ruat lo a kul tuk le a piah tana nak cu a van thi ciammam le ruak vui lai te khan lungre theihnak ai thok a ruang cu ruak kuang ah khan a lu le ke kha pir tuk la si te hmanh a chin chin awk ṭha ti lo Mah bak khan lungre thei hram an i thok lan khua le tama thiam cam bak kha sobul le thir hen tlaihter le a chin bak kan van chim bak na khenh colh la ti si le tlangval por khi talei pathum hi talei pathum nih tet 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 tiah an van nam la a keng kulhnak cu sau tuk ko tet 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 ti cu on a kelei pawl minung pathum kha a ṭeh ṭawh deuh men silan thlah sual ciammam le ti vir ai her le kan cungah Sialawm Cungnung nih cun kan cungah ai bat le a ṭaptu pawl nih khan zeiti ṭah awk ṭha ti lo cho ṭah nan ṭah. Dawn pa nih hmuh hna le Dawn pa Mah hi na kan hmuhmi hi khuadang ah ka thangchiat hlah an ti. Kan chiat bak hna la lo. Zeitik hmanh mission kan phuang hna la lo ti le. A kan phuan ding hi fiang ko la kan phuan hnu kan hmu ti la lo vua cio sin ti le. Kha cu va za cang seh. Ka chim duhmi cu zeidah si ti cun Kan chung i biaruahtu nih hin a kan ṭhihphaih. Mi nih cutin dawh nin ti cu, khitin dawh nin ti cu, mi nih cutin dawh nin fak cu kan ti le nuamh awkah kan i nuam, nuamh lo awkah kan i nuam lo. Lungretheih lo awkah kan lungrethei, lungretheih awkah kan lungrethei lo bantuk khan a kan hleng pengtu thil kha um. Mah cun Plato hi Plato nan thei maw? Jesuh Khrih a um hlan kum 300 ah chuak cangmi Plato mifim sila anmah hna thawng Khrihfa hremnak zong hi tampi a rak luatnak cu Pathian a um ko timi a rak chimtu a rak zumtu an si. Plato i a van chang deuh cu Aristotle si. Cacawngmi nih nan thei dih la. Plato nih cun nupi cu ṭhi ko u ti kha David na ṭhi deng ma kha? Ṭhi deng ta ko, ṭhi ko, zeitik hmanh na sung la lo ti. Plato nih cun nupi cu ṭhi ko, zeitik hmanh nan sung la lo, nupi ṭha nan ṭhi sual si ahcun double blessing si ti. A hlawk tuk ti. Nupi chia nan ṭhi sual zong si la philosopher nan cang ko la ti. Zan chiar khua nan ruat la la. Nan fim chin lengmang la. A nupi thi le Plato a nupi thi le nihin bak hi vancung ka kai ni si ti. Plato nih hin a rak chimmi hi thil tampi hi atu chanthar nih cun van theih awk ah khan a har nain a hmaanmi pakhat te kan chimh hna lai. Hi ka kan hngawng in a cung hi advisor te zeiti thang deuh in inn chung in nan zai bantuk khan van thang thangpi khan van zai u. Oh. Mi hmai ah aw nem te nan hei holhter le inn chungah cun nan zaimi cu ka theih dih ko cu. Hi ka zawn hi Supreme Court chim u. Hi ka tang hi appealer. Appealer cu zei ti tinak? Phungchimtu phungthluk bia ngan 31 i cangvat ka pe ka pe ka pe ti a ti pengmi kha tanglei si ti. Cu ka duh, kha ka duh, din ka duh, ei ka duh, hmawm ka duh, thil thuam ṭha ka duh, huh ka duh, phenh ka duh, nu ka duh, pa ka duh ti vialte tang vialte si dih ti. Cucun nan nih cu cacawngmi lawngte nan si ca zeipaoh ka chim te kan phun dang ruat hlah. Plato nih chimmi cu hika nih in hal peng le hika nih in biakhiahnak a tuah hlan ah hin hika nih in ruahnak cheuh peng te. A piahtana cu hika zawn a derthawm tuk tikah cun hika nih a tei tik emotion kan ti lengmang mi kha si. Hika nih a tei tikah cun minung cu hika tang he lu leih peng. Ka angki hi zoh tuk tuah mu ka van piah sawsawh hna. Nan fiang maw? Plato chimmi nan fiang maw? So, if a person is going to make a good decision, minung pakhat nih biakhiahnak ṭha a chiah khawh nakhnga ding ahcun hika he ṭhawn deuh hau ti. Kan nih cu ka hi rian pakhat hmanh ṭuan lo ka lawng te ṭuan le khan i khan lungretheih a kan pek. Herh lo ah kan i lawm tuk. Ṭah zongah hnemh khawh lo tiang ṭah. I lawmh zongah ningzak le mualpho tiang i lawmh. Edmund Zabik nih khan Original Sin Reinterpreted timi cauk a ṭialmi ah khan a ṭial kha. Plato theory he a ṭial i cucaah nang le kei nih kan theih dingmi cu minung thinlung ah hin ai tuai tammi a tam tukmi ah hin doctor kan sinak zawn te kha zeitindah kan hman lai? Hi ka kan thluak lei nih rian tlawm tuk a ṭuan ahcun ruahnak a cheuhmi kha a tanglei i duhfahnak nih a tei peng caah khan a tanglei nawl kha zul peng a ti. Cu tikah cun hakkauhnak le duhfahnak le unlimited limit ngeih lonak nun nih khan minung kha a hruai tikah a dam kho ti lo timi kha a kan cawnpiak. Nazi la si. Ei 40 te 9 tiang siseh poi maw? Poi maw? Peng peng. Atu hi ka na phak nan khua voi khat tal na phan ti ma? Ha? Hi ka na phak nan khua voi khat tal na phan ti ma? Phan ko te zeitin dah na phak? Tin na kal lengmang si lo ma? Kei na ka ka um bu ah hin ka nu sin ha phan cu reng kun ah. Zan ka thinlung cu ka nu nih eh ngun liam pa thinlung na kan tlawng le tiah kut tlaih awk ṭha maw? A ṭha maw? Ngun liam pa thinlung rawl rak ei ne hi ti awk ṭha maw? Cucaah cun zeidah a biapi tuk ti nang le kei kan ṭuanmi rian hi sibawi te nih an thlop khawh lomi, an tuah khawh lomi Pathian dawtnak thawngin minung damnak, thlarau damnak pe khotu kan si. Kanmah lawnglawng nih kan ṭuan khawh, a dang nih an ṭuan khawhmi si ti lo. Mah kong zong hi zeitluk in dah American sizung le thonginn te hna tiang ah pastor nih rian an ṭuan timi hi thaizing kan zoh ṭhan te lai. Cucaah nangmah kha soul doctor na si, a harsami vialte. Cucaah cun this is a, Christ, a ministry to help people overcome their problems. Ahi sia thong hi ka lungre thei tuk cang. Ka thilri tuk. Kan chat chairman chim ahcun meeting ah chuahpi la la ka thah ding si cang. An ka phuah la. Midang ka chim na zong silang ka phuan la ti ka phang cang. Ka thilri thi cuai hnih sila sia thong sinah cuai khat ka ṭhumh. Zeitindah ka ṭhumh? Zeitindah ka ṭhumh? Tin la hong thla ma? Ka cuai cuai tin thla thla ma? Ka ṭhumh. Ka bia in ka chim si ma? Ka ṭhumh tikah cun anih te thil rit ve ma? Rit ma rit lo? Zei ruangah? Hohmanh va chim hlah ka ti cang cu mah hrim nih khan lungre theihter tuk cang. Nan si cio maw? Hohmanh va chim hna hlah nangmah lawng kan chim hi ka ti cang tikah cun cuai khat ka ṭhumhmi cu ai phurh ve cang le a thilri ve cang ca khan zeidah tuah cang? A zumh cemmi kha kawl ve cang. Si maw? A zum cemmi kha va kawl ve la, a zum cemmi kha va chimh ve, a zum cemmi sin i va ṭhum tikah mah cu thil zaang nain a zum cemmi nih phur ve maw? Phur maw? A phurh ve tikah cun a phur kho ti lo khoi dah kal? Ai chok. No sungah khoika dah phak? Khoika dah phak? A vai lengmang le keimah sinah phan ṭhan. Mah bia kai theih ṭhan tikah cuai khat ka ṭhummi kha cuai dah i can. Nan fiang te ko aw. Pastor rianṭuan timi cu tangka nih cawk khawh si lonak cu mi thilrit tawh kan phurh cu. Si lo ma? Na phurh khawh lo ahcun tette khannak hna na hman la le inn lam an in fanh colh la. Mah thilrit mi member thilrit kan phurh piak mi hna khi tangka nih cawk khawh mi si lo. Mi khi khi a sunglawi tuk mi si fawn. Biachim va thiam len khi hau lo. He ti phili kheng tlang bel i va bel len khi hau lo. Just listen. Na ngaih piak khawhmi hna khan an thilrit kha dam. Mah ca cun kan nih kha soul doctor kan si kan ti lengmang mi kha si. Kan fiang thiam maw? Cucaah cun minung pakhat khi nangmah nih khin va lak in damnak hi a chungah va chiah ding khi si loin amah tein a dam khawhnak hnga ding bawmtu kan si. Ai dang maw? Nangmah nih maw na damter la maw amah tein dah dam lai? Amah te dam khawhnak hnga ding ah bawmtu ding sibawi kan si. Damnak cu amah chungah um. A chung i ummi kha thi kha bia kan hal ta hna lai. Timbaw pakhat um. Thim hi ti a te van thlak ah khin a pil ding si cang. A khat tuk cang. Thim hi ti a te van chiah bak a pil ding si. Na bak ne ek ek. Hi zat bak. Pil ma? Ya. Thim ka ti cu. Thim hman nga lo ka ti cu. Ha? Ha? Na cu paw chung um cangmi si a rit hlei ti lo te. A van tlak thawng te hmanh khin nan tuak lo te. A pil maw? Coffee na phiu. Phawngmuk na lak. A chungah na chiah. Pawngmuk tlau maw? Ha? A tlau maw? Thaizing rawl pak hna ei hlah u hi. A cu bang hna le kho hna lo cu. A tlau maw? A muisam um maw? Pawngmuk cu um ko te ko u. A muisam um ti maw? Napi nih ek ek ka pil la maw? Khoika zeidah ti cun nan chim bantuk te khan a cungah um cia cang le a van ek ah khan thli hna nih hranh le a zang deuh lehlam cu. A khu vai kha chuak cang caw. Chim duhmi zeidah si? Kan Khrihfabu chung i ummi minung vialte nih khin ṭhatnak pakhat cu an ngeih cio i tlamtlin lonak pakhat cu an ngeih cio ti hngalh hmasa hau. An chungah khan a muisam belte kha ka hin Pathian muisam kengmi kan si cu aw ka hin minung muisam kengmi kan si. Minung muisam nih cun vawlei duhnak atu kan ti lengmang mi a phil kha tuah pek ṭhat lonak le or duhnak lawngte kha kan hal peng sinain Pathian sinak ngei ve mi kan si ruangah khan minung a simi paoh nih thil ṭha tuah an duh dih. A tuahnak zawn tu kha an thei lo, an tuah kho tawn lo. Cu i thil ṭha kan tuahter khawhmi hna kan bawmhnak ah ngan bikmi kha si. Martin Luther King nih mi zei an si poah ah an chia bik na timi zong nih khan ṭhatnak pakhat a ngeih i a ṭhalo bik na timi zong nih khan ṭhatnak pakhat a ngeih bantukin mi ṭha bik ti na upat tukmi zong nih khan tlamtlin lonak pakhat a ngeih ti. Mah kha na thinlung i a um chung ahcun mi zeihmanh na nehsawh kho lo i mi zeihmanh zong kha na ṭih tuk kho hna lo. Dawttu kha nai zuam peng la. Si ko lo maw? Cucaah kan nih cu soul doctor kan sinak hnga ding caah midang kha piahtana kha mah nih va phisin piak ding i kha tuah kha tuah kha tuah timi pawl kha thaizing kan cawng te la si lo. An chung i ummi battery a dawngmi tu nih ṭhanter ding kha si. An chungah khan um cang. Adam le Pathian nupi kong an i ceihnak te ka van chim la ka van donghter la mu thaizing ka peh cang la nang cu. Adam khi direct in Evi khi pek colh tiah ruat hlah u. Sia Thang Sui le bang nih cun kan la Abel hna hi na that colh ti man nan ruah hi ti cu. An i vuak khi sau tak dawh. Abel nih hin thi colh hi duh nai sai ve lo ti. An hngawng nan tlai thingkung ah an i su. Khattalei ah van thongh ai phen he ti chim la donghnak ah cun a bia chim tui tuk le Abel nih thah. Lehthahnak khan hi hi sui te hi aw a hramthok zong um lo a donghnak zong um lo mi si le a hliah le cang zong um lo mi si le mi herhuar pin do um aw nan ka zumh lo cun rak muai cio lehthah pa cun Adam na zia kan rem lo ti Pathian nih na hmu hna lo le si cu Adam kha amah lawng si tikah saram kha zoh hna tikah hngar tuk hna a tuai tuai lawng ten si cu thingkung kai a zuang thulh hram a phawi a hlonh saveh hna kha chui hei ti bantuk kha Adam na um tu ning he zeitin na um a ti cang cia Pathian a tuai tuai dang vialte na chiah dih keimah pi lawng pak pin tak chia cel se na ka ti ma Hakha ka pu holh cun ka mawh mei an inn khi kang lengmang le kha thingthu meipu nge an chiahmi kha an va hmuh tik khan inn kang e chuak dih ti hna cu thingthu pei kan chiahmi si ko cu ka mawh mei ti le ti el awk khi ṭha lo Ma ca Adam nih cu mawh ve ti lo cu khan Pathian nih okay cu nupi kan serpiak la te. Chicago pawl cu nan theih cang rua ka ti. Kan serpiak dingmi nu cu zingka na thawh ah hin haṭaihnak in an hngah lai. Hasi rak tawh cia lai. Tilum te hen chiah lai ti nan ti lai khan na thuakmi kha va thlet lai. Coffee ra lai. Rawl na duhmi zeidah si ti an chimh lai. Biaka khat ai chim pal sual cun kan pa ka ngaithiam te khupi le an nawl lai. Zan ah nau ngeih piak lai voi kham an tho lai lo mah tho peng lai. Siavan. Mah bantuk nu cu kan ser piak lai e. Na duh caan poh na pawng um peng lai, ready si peng lai. A thianghlim peng lai, a ka zong thu lai lo. Na voi na voi hmanh hnga an ti lai. Mah bantuk nu cu kan ṭhit piak kan ser piak lai i nangmah nih zeital na pe kho ve maw ti. Ya Bawipa, cu bantuk nu caah cun zeizong vialte ka pek dih la khi rang zong an tor ko na zong an tor sia zong an tor mi khi nangmah ta pakhat men si lo ti. Keimah ta lawng te si ti. Ya mi khi keimah ta na ti viar cun zei cu dah ka ngeih ti la ti. Nang cu na pum lawng hi nangmah kan pek mi si na pum chung khan ti a na khaw pakhat kha ti khur ah vai bi a na khaw pakhat um lo khan a na khaw pakhat um lo cu kai tlak lo tuk ti a kut dong pakhat te ka pe hnga maw ti le si khi tu ma kai har tuk la ti A pakhat hmanh a pum cungah a nupi cu tluk ṭha dingmi caah cun siang ti lo la donghnak ai dap la hnak ruh kha a lang lo mi kan pe tor ko hi ti le Bawipa mah pakhat te kan pek ko la ti le sia cun na pum chung vialte lakah na herh lo bik mi lawng hi na nupi ca na sian ca nangmah he ai tlak mi kan pek ve la ti le Evi ka pek. Nihin ni chun caan ah dawtmi u le nau hna thaizing ah philh lo ding kan duhmi hna cu nang le kei cu soul doctor kan si. Adam bantuk in lungretheimi he kan member an um. Adam bantuk a si lomi lupiu ci zong an um ve lai, a piu ci zong an um ve lai. Tlangval ngei i a poimi zong an um la, lai lei chungkhat he ai daw lomi zong an um lai, bia ai elmi zong an um lai. Cheukhat le bang cu mino le mino karlak ah lungretheimi an um lai. Innchungkhar ah lungretheihnak phun zakip a tlung lai. Brokenness timi hi kanmah kan rian si. Nang le kei cu taya tu ci kan si lo. Are you a judge or a pastor? Makha biapi. Taya tu ci nih cun cu tuah hlah kha tuah hlah cu na tuah cun cu dan tatnak na ngei lai ti cu amah rian te kha tuan peng ko le an tat peng ko hna le kan kal peng ko le kan zul peng ko hna cu. Nangmah zong a phan ko lai, keimah zong phan ko lai. Nang le kei cu dawtnak kong chimtu kan si. Mi nun khamhtu ding kan si. Mi hmailei ah Jesuh lo chin lengmang hi siapa te zong thu hi Jesuh lo chin lengmang nak thawngṭha chimmi amah hi ka uar taktak mi si. Jesuh lo chin lengmang ding. Jesuh nih cun pakhat nu khan van cawi lam van chiah le Sia Charlie nih phung chim lio khan an um maw? Mah nu kong chim kha lung hna ken lio kha. An van cawi lam van chiah le zein ti Jesuh kha Tell me. Zein ti? A vua pak lawng te nan si zeitin nan si khawh. Zein ti kha mi nu pa cung i sual lio mi kha man put i zein ti? A sual lio ah kan van put mi si le zeitindah kan tuah lai an ti si lo maw? Mah khan tazacuainak pahnih um pakhatnak cu that ko an ti si ahcun Judah mi he zeihmanh kan i dannak um lo. Cucaah Pathian fa sinak zeihmanh um lo. That hlah ti si ahcun Judah phung doh ca taza kan cuai lai kan thah lai. Phung a buar. Zei paoh a chim ah khan taza pahnih in cuai ding si. Cu ahcun Jesuh Khrih nih zeidah tuah? Ca ṭial. Mah ca ṭialmi a theimi pakhat lawng um vawlei cungah. Ka chim lengmang ka chim rih ko la. Zei ruang ca theimi pakhat lawng um cu. Mah ca ṭialmi kha Baibal ah zeidah a ṭial timi kha ai ṭial lo caah khan zeidah a ṭial tiah an hal i a theimi cu Reverend Dr. Cuai Sang a kan liam tak cangmi kha si. Amah lawng nih thei vawlei cung ahohmanh nih an thei lo. Mah zong ca ka chimh le ka theih sul la ti ka phang le kai chinchiah lo. Kai chinchiah lo. A fapa Hniang Bik he Thawng Za Lian khi atu Rengkun a um cu a upa deuh he Louisiana kep chin um hi live in nan thlah ko rak thei hna seh. Laitlang lei kha cu TV kha ti ka man zoh ah khan a mih lo poah ah khan va kai i tung ah khan va bah lengmang kha si kha nan nan chinchiah ti maw? He kan dawh i ngah lo si le kan va kai le kan va bah kha sianginn cu hong lawi le electric tung ah cun Thawng Za Lian nih cun he ti rak bah lio cu si Thawng Za Lian zei tum na thi la lo maw TV zoh ka duh la mi lo le ka ba hi tum zok na thi la lo maw lei la lo maw tum zok kep chin kai seh a upa kep chin kha a timi kha si cu mah khan jim bawng bi khau peng le kan cawk piak kho lo ee ka fau kan lak kha tlawm tuk pastor te cu kan lak kha tlawm tuk le ti la thlakhat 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 ti lengmang la cawk piak kho ti lo le ka pa ziam he jim bawng bi hmanh na ka cawk piak khawh lo ding sin na ka hrin ti cang ngai zapi zaran cu holh awk kan thei ti hnga lo ka pa zei ruang dah jim bawng bi hmanh cawk piak khawh lo ding sin na ka hrin ti a pa nih cun ah ka fa hi tluk i jim bawng bi na ka hauh lai hi cu rak hngal ning law kan hring ve hnga lo Laimi lakah philosopher thluak ṭha bik kan ngeihmi pa si la cu nih cun a ṭialmi kha ka theih ti. Zeidah ṭial kan ti le ziah a ti ti. Bisiam pa ziah ahcun tling maw? Ziah a ti le dih ko. Ah siaci van peh ko ziah lawng cu kan lungfim kho hrim lo kan ti le. A cu a sual lio i nan van ratpi ko mi cu pate nan van cawi ve lo ti ah ṭial ti. Mah kha Bawi Jesuh Khrih nih mah minu kha na sual te maw? Na sual te maw? Te maw? Pulpit cung hi mi soinak si maw? Misiknak si maw? Ah, thenhlimnak kong te hna Khrihfa pa nih an thanhmi cu phundang aw. Chawlehnak kong te hna thawng an thanhmi cu phundang aw. Nang na piangthar ma piangthar lo ti siknak cu maw pulpit hi? Zarhkhat voikhat te thawngṭha bia ngeih an ra, thawngṭha ngeih an ra. Kan minung hna hi counseling preacher timi kan um hau cu. Kan chimmi nih hin an nunnak dihlak cu a va tongh hna lo hmanh ah thazaang a pek ding hna kan nih kan rian si. Ṭia tu ci kan si lo kan nih kha. Jesuh Khrih nih minu sual kan phaw ve lo. Hmailei tuah thil ṭhalo va tuah ti hlah a ti. Zakia kha mah khan ka dongter cang la. Nan mitthlam ah khin hotel lawng te cuang cang ka theih ko tu he. Zakia kha a niam te si i phungchimtu pa pakhat le bang nih cun a niam tuk i Jesuh hmu kho ti lo i Jakob cu theipi kung ah kai ti lam hai cem thu nu nih khan duh ti lo nai palh kha a van ti le Jakob tum Zakia kai thaizing ah tam deuh kan cawn te lai Zakia kha Jesuh si law, nangmah hi Jesuh bak si law, ei na khan koi kia ra hnek thu ka hen Laimi kan style khe thu na zia he a thei lo ti mana ka ruah na ning hngal ning le na umtu ning le fih na nun ning hi kan ti ding khi si Laimi kan style te real dit khi kan hmang pastor doctor kan timi cu kha bantuk kha kan rian si lo kan nih cu kan nih kan ṭuan dingmi cu dawtnak te Jesuh dawtnak karhter kha kan rian si Jesuh bantukin mi sual ngaihthiamnak ding khi kan rian si mi pakhat na hmuh hna tikah khan problem is problem human is human the image of God Pathian muisam cu minung cungah um dih zei bantuk minung si zongah a um dih cucaah minung muisam a kennak te kha na upat i na dawt a si ahcun mi khamhtu ah nai cang lai timi te kha tuzan kha chim ka duhmi si te ka tlamtlin lomi um sual si le biahalnak discussion ah rak ka hal te law lunglawmhnak tampi ka ngei. CBC USA mino nan dihlak cungah kai lawm.